Fudbalski klub Spartak Ždrepčeva Krv potpisao je profesionalni ugovor sa dvojicom igrača Spartakove omladinske škole fudbala. Direktor škole fudbala Vladimir Torbica predstavio je Nikolu Puškara i Francis Ebuku i poželeo im dobru sreću. Tema današnje konferencije je potpisivanje ugovora sa naša dva igrača iz omladinske škole. Prvi je Nikola Puškar, igrač rođen 2006. godine. On nam dolazi iz Bačke Palanke. Potpisao je ugovor na 5 godina, odnosno do januara 2029. godine. Hteo bih da istaknem da smo pre dovođenja igrača pratili 1,5 godinu dana i imali smo želju i ranije da ga dovedemo u klub, međutim neke okolnosti su nas sprečile u tome. Hoću samo da istaknem da je svojim zalaganjem, dobrim igrama u jesenjem delu sezone u Omladinskoj ligi Srbije skrenuo pažnju na sebe i da je zaslužio ovaj profesionalni ugovor. Ja mu od srca čestitam na tome i želimo da svojim igrama što pre konkuriše za seniorski sastav. Inače, Nikola je igrač koji igra na poziciji štopera i zadnjeg veznog igrača. Drugi igrač iz naše omladinske škole je igrač koji je rođen 2005. godine, dolazi nam iz Nigerije, Francis Ebuka. To je igrač koji je došao već početkom jesenjeg dela prvenstva, znači nije od početka priprema bio sa nama, ali se vrlo brzo uklopio u naš sistem rada i vrlo brzo se prilagodio ekipi u omladinskoj ligi. Imao je, s obzirom na svoju minutažu, izuzetno dobar učinak i s pravom je bio pozvan na početak priprema seniorske ekipe. Sa njim je ugovor potpisan do leta 2027. godine. Francis inače igra na poziciji veznog igrača i ja mu želim da što pre konkuriše za prvu ekipu fudbalskog kluba Spartak. Francis Ebuka i Nikola Puškar zahvalili su se upravi kluba i stručnom štabu na ukazanom poverenju. Ovo je jedan veliki korak za mene, kao i još veći motiv da još bolje, još jače nastavim da treniram i da radim i želeo bih da ostavim trag u ovome klubu i da što pre konkurišem za prvi tim. I was born in Lagos before I moved down to Abia State, where my academy is. I'm a player from Diamond Football Academy. Before I got scouted by an agent, then I was brought to Serbia. So there has been my first professional traveling stuff, and since I came here, it has been good for me because I saw new people, new experience, and their pattern of football is nice because the intensity and everything, and I see here as a better place for me to go find my career and a better place for me to get in new clubs. And since I came here, it was a nice place with everything. Everybody has been nice to me, and I want to thank them for appreciating me and for welcoming me well. Thank you. Igrač koji je ponikao u akademiji u njegovom gradu Lagosu, igrač koji je skrenuo pažnju svojim igrama mnogim agentima, jedan od njih ga je i angažao i doveo u Evropu, gde ga je preporučio našem klubu. Naravno, sam njegov boravak u proteklih nekoliko meseci je bio izuzetno prijatan za njega, svi su ga u klubu dobro prihvatili, vrlo se dobro osjeća u našem klubu i hoće da se zahvali naravno svim ljudima koji su do sada radili i koji će u buduće raditi sa njim i on svoju karijeru želi da gradi prvo u ovom klubu, a naravno posle ukoliko to bude nekim uzlaznim tokom išlo, znači da dostigne neki veći nivo.